Os ydych yn rhan o fwy na un dosbarth o fewn Google Classroom, mae posib mynd i nôl darn o waith neu aseiniad ydych chi wedi greu o fewn y dosbarth arall, mwyn ei ddefnyddio o fewn y dosbarth yma. Felly, fedrwch chi fynd i nôl darn o waith mae athro arall wedi'w greu o fewn y dosbarth yna, neu fedrwch chi fynd i nôl darn o waith ydych chi wedi greu o fewn y dosbarth yna. Lle mae hwn yn gweithio dda ydy, o bosib, os ydych chi bod 'na 3 dosbarth blwyddyn 6 er enghraifft, a bod un athro yn ngofal creu gwaith ar gyfer iaith, a mae'r athro arall yn creu gwaith ar gyfer mathemateg. Wedyn maen nhw wedi creu y gwaith yna fewn i dosbarth nhw, ydych chi eisiau mynd i nôl y darn o waith yna mwyn ei osod yn eich dosbarth chi. Felly'r ffordd i wneud hynna ydy, chi'n mynd i create, a mynd lawr i reuse post, a wedyn mewn ffordd ydych chi'n chwilio am y darn o waith rwan. Os ydych chi'n gwybod bod o fewn dosbarth penodol, ydych chi'n mynd i chwilio amdano fo. Felly, na i fynd i fewn i dosbarth yma fel esiampl, i ddewis hwn, a dwi'n mynd i bwyso reuse. Beth sydd angen gwneud ydy just checio bod pob peth yn iawn yn fan hyn, a bod chi'n barod i yrru hwnna allan i'r disgyblion. Hefyd, mae eisiau gwneud yn siŵr bod eich bod yn gosod yr gosodiadau cywir pan mae'n rhannu'r gwaith efo'r disgyblion, enghraifft make a copy for each student ac yn y blaen. Hefyd, yn fan hyn, mae jyst checio bod o'n mynd allan i'r dosbarth cywir. Ydych chi ddewis i ba student mae'n mynd, a hefyd i ba topic mae ydych chi eisiau fynd hefyd. Yr unig beth sy'n gwneud wedyn ydy pwyso post.